Moto bhaiye sodik bondonan bana bana pubendi bondona golle no obo. Doginendi bondona golle no obo. Pojimendi bondona golle no obo. Uttorendi bondona golle no obo. Ugure mikke tole mikke uju uju bondona golle no obo. Te bele te hoide. Sale hidikke. Ajjo sommoto bhaiye sobodik bondona gora hidikke, Bhogoban? Te Buddho hoide gode. Ajjo sommoto bhaiye sobodik bondona gorode, ei je tobe tore pummikke bondona guri batte hoye. Ajjo sommoto bhaiye pummikke bondona gorana olode tor je mattor agon, sikka guru, upodes diye guru, se mattorun ebong uporisto jonore sroddha, gourob, sonman gorana, tara hoda suna, sibe olode ajjo sommoto bhaiye pubdik bondona gorana. Tui jodi tor se gurugunor upodes sunoj, tara hodani manoj, tara sroddha gourob sonman goroj, tara degile bele thiyej, tara degile bondona goroj, tara hodot tui nomito guri thaj, sini mani soloj, tara tore gorom gorom hoda holeyo, proyojone. Sekke tui hono protitton no goj, hono torko no goroj. Ei sebabe jodi tui mattunor, gurujonore sroddha, gourob, sonman goroj, tara upodesh mani soloj, ei sibe hoide ajjo sommoto bhaiye pubdik bondona gorana. Te accha Bhogoban, bujilung sale ebaro. Pubdikko sebabe bondona guri batte hoye baba. Te ade doginendi digendi bondona guri batte hoye. Oi doginendi batte bondona gorana olode, hoide, bap ma hoda sunona, tara hodani mani solona, ebong tarare sroddha gorana, sonman gorana, baboreyo, mareyo bondona gorana. Prottini bondona golle hono osubidha guri fela jai. Ma babore bondona gorana, ebong ma babe jekke hono ekkan gom upodes dibak, poramorso dibak, se poramorsoni, upodessani mani solona. Taralloi ullo ullo no gorana, gatte gatte no gorana. Ebong tara jodi maje moddhe tore ekkana gorom hodai hon, je sini sonman guri, sroddha guri, olori tana, sekke taralloi ullo, mane, torko no gorana. Karon bap mai judiyo hoyto maje moddhe sekke ekkana domok dine hoda hon, gorom hoda hon, siyen hono posabar proti omongol kamona gurinei guri noi. Hono posabare hoinne hoinei noi. Ui hoyto so dale hobo ben no bujer. Se harone ekkana gorom gorom de. Norom hodale to hobo no bujer. Se harone ekkana gorom de anne. Hono gorom degine degi buje nai. Hintu tar to honodin tar omongol kamona guri noi hobo. Tar bole hoinne hoinei noi. Senotte judi sebabe tui ma babor proti sob somoi sroddha goroj, sonman goroj, tara hodani manoj ebong jekke dangor obe, tarare, iye, boron poson goroj, toile siyen olode ajjo sommoto bhaiye tor dogen mekke bondona. Te accha, bujilung. Te aro je hoide, pum mekke, iye, pojim mekke bondona. Te pojim mekke bondona olode, hoide, jekke iye obe, to songsar dhormo jekke pala oi, mok pugunore thik moto boron poson gorana, ebong mok poleyo gom bebohar gorana. Karon mokkoro ekkan sonman age, ebong posabaro je ekkan sonman thai. Sob somoi je amar posaba uri bele gorom gorom guribe, ekkore dhomok dibe, ta noi. Te se mok por proti sonman ragenei, tara sonman tara rokka gurinei, ebong tara loi ekkan gom somporko bojai ragenei, nijor bana bana nijor icchegan, bana bana nijor ei iyegan, mane, nije jen buje, sen sabi no di, tararo hi gotto, tararo hi san, se babe tara loi ekkan gom bujabara gurinei guri solana olode ajjo sommoto bhaiye pojim mekke bondona gorana. He, uttor mekke bondona gorana hi? Uttor mekke bondona gorana olode je attiyo sojon than, para protibesi than, songsar manje than, tara loi ekkan gom bebohar gorana, tara loi hoda batta dora dori guri thana, abode bibode sahajjo sohojogita gorana, tara loi ekkan susomporko bojai rage solana. Ei olode ajjo sommoto upaye uttor mekke bondona. Te ugure mekke bondona hi? Ugure mekke bondona olode tomar, mane, je dhormogurun than, se dhormogurugunor proti sroddha, gourob, sonman gorana, tarare degile thiyana, jodi boide boide degoj, thiyana, bondona gorana, tara upodessani sunona, tara desona dile siniyo hintu protipalon goranar chesta guribe, chesta gorana. Sebabe, ebong somoy iye onusare, samortho onusare, dan gorana, punyo gorana. Te sebabe dhormo gurunor proti shraddhashil oi thana, tarar proti, tarar sikkha adorsho upodeshani mani solana, tarar upodeshani mani solana, ebong tarare somortho onusare dan dena. Eibabe dhormo gurunor proti shraddha thana, tarare sonman gorana, tara upodeshani mani solana olode Arjo Sommoto ubaye ugure bikke bonna. Te ar tole bikke bonna, hi oye? Tole bikke bonna olode hoi Arjo Sommoto ubaye. Tor jigun, tottun jigun tole nite par. Sibe oi pare boyosonni tole. Oi pare bele tor ghoro kormosari. Oi pare bele tui sagori golle tottun nimno podosto kormosari jigun age. Sigun noyo ekkan gom bebohar gorana. Tarareyo eto sengmoda no hedana. Tuccho taccho no gorana, harap bebohar no gorana, te taralleyo gom bebohar gorana, taralleyo ekkan ei susomporko bojai ragana. Karon nimno podosto kormosari oleyo, boyojondi sigon oleyo, tarar ekkan sonman age. Ebong tara ekko manuj, tor jan, tui jan manuj, tarayo manuj. Sutorang tar protiyo hono karone harap bebohar no gorana, tara sabi no dena, tara ei no gorana. Te eibabei oi je Arjo Sommoto upaye sobodik bonna guri redi oi pare. Tui no bujoj, uju uju ini bonna gorotte. Te siyen hone hoi ekkore te bole bujji, ekkore bujine buji Srotapotti lab gocche. Ar sittun dhori prottidin mane se sobodik te bojai ragai. Te thik ei protiti girigunor se sobodik mane thik ragana dorkar. Sobodik thik ragele protidin punyo. Mane songsar jibonot o protidin punyo obo. Ebong songsar jibonot bekkani thik thebo. Ar jodi se dikkun bonna gora no ole ai. Tomar do puk dikko bonna golla. Mattor tattor sigun ole, jigun sikka guru agon, sigun ole bonna golla. Te jodi abar doin dikko thik no thai, ma baba hoda jodi suno no jai, ma baba jodi obaiddo gora oi, ma baba jodi tuccho tacchillo gora oi, ba ma baba buro, buro turo ole, sigun ole jodi ringsa noi, hao sinniyo pabo. Tole se dikkoyo raga poribo, thik raga poribo. Ha, se loge loge pojim dikko thik raga no poribo na. Dikko. Bekkani jodi dikko ma poribo, bekkani sale dile. Hoda hoda nai. Ar dikko ma thik se dikko. Bekkani jodi dikko ma dikko ma solabo na. Seno thik no. Se loge loge aro posa thik raga poribo. Tole se dikko thik raga poribo. Se dikko thik no rageleyo sinni obo je pap dugi. Dora dong na, hi hong la dari to ba. Dora le tomar pojji. O na. Te se pap no ni. Amle ri tomai hi hong gelo. Gora dale, edi ba sob somoi. Heda heda. Tole sudu pap oi gelo go. Se karone se loge loge tole seno thik raga poribo. Aro bana gora manuj nege muge noi. Mane hi mahappoi noi, mane sikka guru noi. Aro bondhu bandhob para protibesi loiyo susomporko bojai raga pore. Ei para protibesi jodi susomporko bojai no ragele, dago dago. Sigun jodi gom ekka somporko no thele. Gorottun baro bedi gini, dito. Nai na? Susomporko no thele gom no. Degile rago de no. Ire ha somporko ole. Degile rago di. Te degile rago de te se oni punyo otte. Oni punyo no, to pabor. Tole monano osanti olo. Ar pasapasi hono sahajjo sohojogita pana, tarattun sahajjo sohojogita pana sombhob no obo. Tui jokhon hono sahajjo sai, sekke sahajjo guribong na. Sahajjo gottang noi. Hoito ekebare sari no pajje ole, hiju dege ratte ole guribakke, hintu mon huli ne huli, mon udar guri ne guri, honodin sahajjo gottang no. Tole ele, jate se sahajjo ano pai para, se ekটু susomporko bojai rakha pore. Ar pasapasi tare degile ei rag, thik susomporko no thele rag udi, hingse udi, se kebab oi, se babo kintu uddar iye nijore biroto ragei patte. Ebong ei somoye sujoge iye jekke sahajjo lage, se gome dale sahajjo patte, se dikkeyo thik lage. Te aro se loge loge oi dhormo gurugunnoyo ekkan susomporko bojai raga pore, tara upodesh suna pore, nai na? Karon dhormo sikkani honna diba? Je dhormo guru diba. Tumi boi porileo, hotokba boi pori paro. Ene to boi pori poriyo hiju hai upodesh. Kintu se khetre abar Buddho hoide, boi pori pori upodesh, mane sibe bole je ekkan dhormo guru, mane boi boi sekke. Ar pasapasi, oi, ei je songho dan osto poriskar gotte hole to, sekke to abar boi boi hono songho dan osto poriskar dan gora no jebo. Sekke je bhante bol laiba. Oh. Toile ar hiju hiju jinis agede, ar bohut hiju jinis agede, bekkani hono niye boi porileo bujana sombhob noi, ebong onek khetre boi pelebar sujokkaniyo nei, tale sekke bhantegun hamakkai lago, bhantegunottun poramorso lago pore, ar songho jatton gotte gele sinindo lage, ebong sababik, bhantegun gom somporko thele, iye mone olo mone hoi, o, punyo hamani guribar mone hoi. Tale sindikko dorkar age. Tale se dikko obossoi thik ragana dorkar age. Ha, je phalandi mikke je digo hoda hoye Buddho, se dikkoyo proyojon age. Tomar jara kormosari theba, nimno podostho kormosari ba ghorot sagolani tagolani thele, sigunnoyo ekkan gom somporko ragana dorkar. Karon gom somporko no ragele siguniyo sujog pele tomare hoti guribak. Nimno podostho kormosari de hoito gorom gorom golleo mujungot pare di ayo. Abi dinne de gom no pan. Ebong sujog to an je. Iyo, hoti guribak di. Se karone ei sobodi jodi thik rage palle ekkore prottidin punyo oi. Prottidin punyo oi. Ebong pasapasi, hai, mane, ei sobodi gonni, hono di gonni, tun pap soibar sujog no thai, dukko soibar sujog no thai. Hintu jodi uggo, jodi dhora jok pacche dik thik agon, uggo dik bedik, tole je se dikkonni pap obar sujog thai, dukko obar sujog thai. Oi hodai, noko jodi sobo hana ole, thik age, paccho hana dibe bebe ai, dikke bab. Aje arokko hanani pani no dibo ni. Arokko hanani pani dibo. Te pani dile, je se no pan no dibo. Bejo dile, utte utte de duibo. Te se karone ei sobodi thik raga poribo. Te da ditti. Monot? E? Monot? Tebo. Accha. Uttom, uttom, sadhu, sadhu, sadhu. E? Raga poribo de, ragale te thik obo de, bujhoni? Te saitte siyen thik rageba. Ar ei je sila, ei je ke dano punyo goro, ini ekkana obbej je, iniyo iye rageba, iyom, chorcha rageba. Te pasapasi ar editte, ba guro onotte je upodesh-ani, te sini obode, lega pora golleo, bujilani? Je punyoan dorkar. Karon punyo thele lega pora gotte soladu sen sahajjo gore. De? Orthat, tomar lega pora goror sen thik age. Hintu bana brain-or darayo bek kichu lab no oi. Se loge punyo lage. Brain-o age, punyo-o age. Duno jekke ekottor obo, sekke gome dale, mane, gom lega pora sige pare. Ebong gom lega pora sige na parleyo, sagori tagori gotte parleyo, gom sagori pa jai. Proti jati mati sagori pa jai. Hintu brain thik age. Abar jodi lega pora thik na, hi, punyo thik na thale, je gom dik orjon gora parleyo, dega jai mane, protistho oi no paro. Sagori sagori aro. Te aro punyo age, matro jodi gome dale lega pora no golle, tao je no oi. Hono punyani hono gai gai tore sahajjo guri no pare. Tao sahajjo guribar moton ekkan bitti lage. Te se karone dunoan thik raga poribo. Bujhoni? Pratisthanik sikkha jemon sikkito poribo, dhormo sikkhayo sikkito poribo. Ar dhormo sikkha jodi sikkito oi palle, aro oi hi hobong ami, sot gunaboli thik thabo de age, te manobik gunaboli thik thabo, te ui dhormo gyan jodi no thale, sekke se thik no thabo. Te ar ekkan hi oi sekke, bor ekkan degree ole goi, bor sagori ole goi, ohongkaran bare de, manjore sot baja no jai, dongole ma bap sot baja no jai, attiyo swajon thanne, sigunore sot baja no jai, te siniyo je pap, bujhoni? Te se karone siyen no goriba, ar ma baba hoda suniba. Ja. Di. Mato, mato. Maje maje ekkana osojjo lagile je suni, nei? Karon, hom do, ma bappune jini hon de, maje maje ekkana dhamok dileyo. Se baba, mama loi no ole, se dhamok hatton de. Ene baba mama loi ham ole, hono dhamok hatton de. Ui jekke baba mama loi ham no obo, jekke dhamok hatton de de. Ar judiyo, hoyto tomar ekkan boyot, siyen sababik, monot age ami do sekke boyot pele ecchi. Sekke hoyto ekkana mone oi. Te baba, ma bap, ma bappune ba bei bonune, nitto iyen gor, ubon gor, iyen gor, nitto mane tara lagade solana. Nijo mon jokka hissu guri noi. Sedokke ekkan monot eje. Hintu monot eleyo, siyen noi, otra hodani ograjjo gora usit noi. Itte, tar karon olode ma bap uni, bei bon uni, bor bei, bor bei uni, ba hi aro jodi dota jok mojenga, jedenga, pejenga pele, tara je udessani don, je tore gom otte donne. To tara jini hon, tara jibonot beji, tara jibonot do bohut obhiggota oye. Bana bohut tara ei jibonot hade jeyon. Te se karone tara hoi paron, mane hidikke bolle bipod obar sombhabona age. hidikke, hidikke, hidikke ham golle somossya obar sombhabona age. Te tor do se jibon, se obiggota nei. Ene oi yi tulonai obiggota oi jai durichi. Tobonno, ketu tulonai obiggota oi, 5 bojor oi. Hintu jehetu toma babu dokken no. Tara je ekkan lab peyon, toma se ekkan lab no pai. Te tara se aloke, tara se hodani hon, oi totto hoyto tumi mone hoide ek jaga mane sabi do. Sedokke guri mone hoide de. Te ei hoidene ekkan upodes olode Buddho somoykalin ekkan ghotona de. Mane Buddho hoye de ai, bhikkhunore uddesho guri hoye, hintu ghotonar ago hoda, se udahoron. Buddho ek somoy bodhisotto amolot, ek somoy te dur, dur sinoj? Na Kocchop sinoj? Kocchop sinoj. Kocchop elo. Kocchop elo de. Te Kocchop kuno ahi do lamba. Te tha bele, bele te bohut bojor oye, mane 100 bojor to bej oye. Te se je jakkot tara soron, se moddhe bele prai Kocchoppun sigon. Mane dangor Kocchoppun prai mojjon, bana thei agede. Te prottidin tara je ibot tedak, mane rod ai, Bangla hole rod. Ekko bor rodot Kornopuli ecche mane obo, ekka sigon ai de. Siyot tedak, te prottidin benne hotte bili te, sigunore se sigon Kocchoppune dagine dagi hodo. Benne madan, mane rodor pung mekke no jiyo. Hoda hoda de. Bele belle madan, hojim mekke no jiyo. Mane hokke pung mekke jebak rodtor. Pung mekke benne jebak, na belle jebak. Hojim mekke benne jebak, na belle jebak, sida prottidin benne hoi de. Ta karon olode bele se rodtor oi jalo padon, borsiyo padon. Te tara dirgho somoy siyot age, siyot hoi pare, mane pung mek borsiyo hokke padon, benne padon, na belle padon. Jal unni benne padon, na belle padon. Te somoy te hoide de je somoyot bele sinni borsiyo no padon, jalo no padon, se somoyot tumi rodor se mekke sini jiyo pung mekke. Ar je somoyot bele rodor doin mekke borsi padi padon, jal padon hoi pare, senotte sedokke je hoide mana gore. Te sedokke guri bole solle solle ek bej hiju din jana por, bej maj jana por, uggo Kocchobo sottun bele mone hoide, ei bujje prottidin amare hoide. Indi, benne indi jeyo, belle indi jeyo, hi ta hodai hodai, te benne jindi jabo, jindi soribar otte hoi sindi sora poregoi. Dibucche jindi soribar otte hoi sindi sora poregoi. Belle jindi soribar otte hoi sindi sora poregoi. Hi, mane ta hoda hodai bekkani amattun. Ta dora, ta hoda sara onyo ekke jebak na. Te gele hi hoide? Edokke ta hoda suno na. Na, mui ecche ta hoda no suni. Mui ecche jem. Te bole, hi hoide te, benne madan jinni soribatte mana gojje, sindi jeye te. Te sindi jene je sotte sotte, sindi jene, te lab peyegoi, sindi bocche patto. Bocche padile oi adal doi no padon na. Te sidu te jeye, sotte sotte se bocche adalani dekko. Te bocche adalani jekke dekko, te bili te hotte, "O, bujje. Amare mana gorocche, ni batte. Hei do, indi udo mane gom gom haddo, maj mangso haddo thai. Ei amare mana gore ami no aji, te gai gai re hai di. Ei se hebatte se budden gorede." Ete, oi ecche do hoibai to. Ecche, he, damele he jabe. Mane, icche moto he hoye. Te bele ekdom hai jiye, hebatte. Aro hai jiye bele mone holo te. Te do mana gore, ho, indi ele bipod obo. Haddo, iyen hele hono bipod obo nahi? Hono bipod obo ni? Siyen hone bele hai jene jiyo, no hai oi. Aro bele sinte gore. A haddo, haddo hele hole bipod oi. Are te jinni sori gele to, ai sinni sori sotto jene je abo, te haddo no peye na. Sinni to hei, te ho bipod oi di. Na, hono bipod no obo. Te bele hei. Te hei hoi, borsi do. Heboi do hono than no pore. Borsi do i thai. Mane aro pal duton doi thai do. Te he hoi, he iye bele, he hoi, te je ejan ejan ekkan mod ekkan duri theke. Hintu thik oi idu phutte udi jante feel guri no pare, boi thong do, durbo. Te to bile te he hoi je ada suru gocche, mane otorai ni ejar. Ta soma, ta jak gori, ta sebek ki ai. Te hiju he iye. Te inni bodhisotto buro durbi bele, saide, te to je otorai hoi hoi, aro digi sai oi. Thik moto sotto, ina sotto. Te saide uggo no dege. Mane jagot uggo no dege. Ma, asi hudu gelo? Te taro mone holo, nichchoi mui jindi mana gojjong sindi jeye de parapang. Te bodhisotto semekke ta toga suru gojje te. Toga jene je bodhisotto semekke jar, otiyo sindi tu phire, te bole ada podot lab pabi. Loppa peyoni oi, bodhisotto dekki hor. Ei, ar tui sindi hitte jiyoi? Tora protidin tomare manuj jeno mui, sindi gele bipod obar sombhabona age, bipod oi, omuk oi, tumi bebsar dori paro goi, jibon are paro. Te, ar tui hitte sindi jiyoi? Te bele se sigon durgo hoide. O, hoi parong do. Hocche se do hoi parong. Hitte mana hoide se do hoi parong. Te hitte mana hoide. Ar sindi hode sodde sodde haddo thaini, sini gai gai hebalotte manuj ecche. Ode jeyong mui heyong do. Mui do lop piyong goi sagol haddo, hei goi ecchong. Te hei goi do, te ejor de ejor, hono hissu tor somossa lage nahi? Ode ar sedikke hoi somossa hali monot bana ekkan dori degongotte ai. Siyen bale do hissu nei. Te siyen ei hode na hode bile undi doriyan than hocche. Than no. He, bele hoi, "O, me than non, than non, me ekkena baja, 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 baja," hi ekkan dori de. Te durgo hoide ikke mui tore hene baji. Se doriyan hamre guri sini diyan hodo moto samotto nei. Bor dori. Te tore hoyon, tui hitte jiyoi? Ei hoide, tumi je degor, tumi je degor sigon sigon dur, bana tumi sigon ago, borun didi, ei boruni hoide, onyo boruni, edik guri mo hoda obar dori dori, tini jene je, bipodot puri puri, mojje dori. Accha, jara mo hoda no sunor, tara bipodot pojjon, tini jene, bekkun bipodot pojjon, tui je no sunile, tuiyo bipodot porle, te oto hitte bipodot no polak, tara mo hoda sunonne. Te thik todrup, ei Buddho hoide, bhikkhunre hoide, bor bhikkhuni ba mui upodes dileyo, hoide mo hodani suniba. Hitte, mor se sombonde jana agede. Ubon hi golle hi obo, mor jana age. Senotte mui tomare honge iyan no gojjo, ubon no gojjo. Te tomar sini amar diune tomare bole upodes don hitte, iyan gojjo, ubon no gojjo. Tararo se sombonde jana agede. Probhiti jibon balok bojor lak, sikka bohut peyon, se sikkar loge tara sini honne. Thik todrup, ei ma bap-uniyo posagunore, siyo dije guri honne de. Karon tara do tara jibonot, ecche, dhora jok, onek 30-35 bojor oyon, iye ba 40 bojor oyon, 50 bojor oyon. To se ek bojor obhiggota loge tara dekko, de, hon pobo hedik guri ha hoda doi ne, hedik guri solle protistho oye, hon pobo bipodgrosto iye oyon, mane protistho oi no paron, obar sujog elo to bipodgami oyon. Ei senotte tara jahate bipodgami non para, se upodes ani donne. Bujhoni? Te ade sini, suno, suno, suna dorkar noi? Obossoi suna dorkar, sini jodi sunoi, degibe de, tui bipodot no poribi. Ar jodi sini no sunoi, bipodot poribar sombhabona age. Karon nijo jibonan protistha gotte gele ekkan balance tha pore. Mone mone ekka hoile no. Tar karon, mui iyan olode dhormo upodes noi, ugo boiyot pujonge. Mui oi, iye dokken obo de aide, dui, tobo no dokken obo. Ugo boi asi. Dui, ta bole, hi bana morot. Di oppo de bole gonti gulo don de, guri ai. Guri gulo de bole de, te se ketu dokken boi asi bai, mane, pobo, te ta babore bole, ta baba bole pujor de, tattun. Ei gonti bo hingiri guri hoisa de. Te na,